Siapa tu, Bang? Ah, minantu. One. Iya. Iya, itu judulnya. Iyo, Ne. Oke. Bano, Ne, tu. Eh, goyang sa dulu. Anyo manga? Apa permasalahannyo? Minta pitih den, Ne. Ha. Agiah ka 1000, Ne. Ha. Kalau dapek dek One. Untuak pambali bareh, asik. Oh, model itu lo kiro, ya? Iya, refnya mah. Se. Asik. Ya, lamak goyang Ne ko nah. Lamak kalau One. Dari dulu pandai goyang. Iya, Ne. Sampai ka anak-anak One. Au, iyo tu, Ne. Ah, jadi. Ah, One tanya di. Hei, Sutan Mudo. Apo, Ne? Ah, Sutan gagah minantu. Kecek sia tu, Ne? Apo? Kama Sutan mahilang. Ka Medan, Sutan. 2 bulan dak pulang-pulang. Ah, itu bado, Ne, lai. Alah rusuah amak apa jatah. Iyalah, lai. Padahal le Sutan tinggakan. Ada nggak, Don, ini? Ah, jadi. Oneh makironyo. Aha. Oneh jablay mintuo ambo. Minantu kurang ajar. Manga ambo ndak pulang, Ne. Puncak Canggu den lah tarsinggung. Anak Oneh balantek angan. Cando urang nan indak rajan. Bado, Ne, tu. Masa iyo? Iyo, Ne. Ndak picayo, Ne, tu, tu. Apa ndak picayo, Ne? Berarti ado sesuatu di balik itu, tu, Mas. Sesuatu apa tu? Ah, yakin, One. Ah, sesuatu tu, Ne. Ado sesuatu, eh? Ah, danga ado, Ne, di. Ah, danga, ya. Ah, jadi, jadi. Ah, tu, ah. Ah. Nyo minta subang, nyo minta galang, sadang den ko sadang taruncang. One ka tahu juo, den supir oto, kaja setoran paniang kapalo. Jikok di rumah, mukonyo masam, pai manambang den malapeh ayam. Lai berbini, raso tak berbini, pado tercakiak elok den pai. Model itu lo kiro, ya? Iyolah. Jikok lah itu pangka balanyo. Atu pado, Ne. Indak lah elok lah suang marabo. Iyo, Ne. Mungkin Rusmini sadang mangidam, kandak di dalam yo macam-macam. Ndak buliah tak itu doh. Baa ndak buliah, Ne? Kalau urang mangidam tu emang model itu. Contoh, One mangidam tu labiah parah pado itu. Eh, mangidamnyo parah, Ne. Yo, ah. Ah. Di mana tak parah? Banyak minta, eh. Ah. Minta Honda Jazz nyo. Ah. Ah, minta alo deh, Ne. Vios. Ah, ambo jelek den otonyo. Ado caro, eh. Aduh. Dibali se Honda. Honda tu. Ah, dijapik Teh Ijas. Ai. Kan ado tu sabalah rumah awak tu, tu. Teh Ijas namonyo. Iyolah, makanya. Iyo. Ati dia dari One tu. Ah, yo goyang se awak lu. Hei. Ha, je. Asik. Au, au, au. Hei, Sutan Mudo. Iyo, Ne. Sutan Kaliang minantu. Eh, biaso se tu nyo, Ne, pria sejati mah. Kama Sutan mahilang. Ah, ka Jambi. 2 bulan dak pulang. Eh, iyalah, itu baju, lai. Alah rusuah amak apa jatah. Eh, iyalah. Panjang lale Sutan tinggakan. Jangan ada, Ne, di. Ha. Oneh makironyo, Oneh cantik mintuo ambo. Manga ambo ndak pulang, Ne. Puncak Canggu den lah tarsingguang. Anak Oneh balantek angan, cando urang nan indak rajan. Bado, Ne, tu. Itulah. Banyak. Jadi, kama salamo 2 bulan ko, ka Palembang apo ka Medan? Ka Palembang iyo jo, ka Medan iyo jo, ka Jambi iyo jo. Aduh, bah. One caliak-caliak, sajak pulang dari Palembang ko, ndak ado sumbayang lai doh. Eh, nyo minta subang, nyo minta galang, sadang diri ko sadang teruncang. One ka tahu juo, den supir oto, kaja setoran paniang kapalo. Jikok di rumah, mukonyo masam, pai manambang den malapeh ayam. Lai berbini, raso tek berbini, pado tercakiak elok den pai. Jan cakiak lah, payah One mambuek. Jikok bai.